Peren District, Maikam Bosti te thakia Anganwadi workers ke ekta scammer pra workers aro beneficiaries khan laga bank account number mangi kena poisa transfer kuri dibo koi kena dhoka bole koshish kurishe. Abi details sabo reporter Adona logote. Ajikali dunia te dhoka baji kuri kena kha manu bishi ase, aro etu opor te bi scammers khan nohoile bi fraud case laga bi eneka manu ke dhokai kena jukhai dia laga case bishi huni pai. Etu nisna yate aji Peren District Mhaikam Bosti te bi ekta Anganwadi workers khan ke ekta scam kuribole koshish kura laga moikhan ekta khobor jani paise. To moikhan yate Hornbill TV khan hoile bi yate Mhaikam Bosti te ahina ekta workers, Anganwadi workers ke etu scammers khan, tai khan etu official ICDS regional head office pra ase koi kena tai khan ke call kuri kena tai khan laga account details khan bi etu manga laga ekbar ami moikhan etu khobor paise. To etu tai khan hoile bi last moment te jani kena tai khan ekta, tai khan bi ekta manu ke janai dibole ekta awareness janai dibo nimite tai khan Hornbill TV khan ke bi invite kurise. To yate madam bi ase. To first of all apni khan ke kinika hoina etu scammers khan tu kinika introduce kuri kena apni khan ke convince kuribole koshish kurise? Kali date 20 April 12 baji adha nisna te call unknown number ekta pra ahishe. To call aha time te Itanagar Regional Head Office ICDS laga office pra call kuri ase de, inia koishe. Poshan Tracker laga training paise na pa nai, inika first sudishe. Poshan Tracker laga training tu paise sir, moi inia koa time te. Tumi khan Poshan Tracker laga training pai kena itia tak kile ekta na beneficiary he enter kuri na ase apni laga app te, moi ke inia koishe. Kile koile moi this month pra tu kali ekta he registration kuri di kena ase, one, ekta lactating mother he kuri kena ase, to alag tu nakuri kena thaka time te, itu inia koa time te moi bi hosa ase niki noile inia bhabishe. To itu ekla nohoi kena, itu koi kena, tumi khan government service tu kuribole mon ase na nai? Inika koina iman jur jur pra chelai kena Hindi pra gala suru hoishe. Aro itu ekla nohoi kena, apni laga center laga tu complain ahishe supervisor ma'am logot pra. Food staff khan bi beneficiaries khan logote napungche, inika koina first te bishi alag alag nana kisim pra gali dishe. Inika hua piche te aro koishe, beneficiaries khan laga portal te entry kuribole ase. Itia beneficiaries khan laga detail tu sob dibi, inika koishe. Itu karne register, family detail register thake ami khan laga. To itu moi khuli kena flip kuri kena ekjun ekjun laga naam khan likha suru kurishe. Itu piche te tai koishe Aadhaar number khan bi sob dibi. To moi koishe Aadhaar number tu moi logot te nai. Hoile bi ek phone contact number tu pabo, moi inia koishe. Inia koa time te kunba laga ase, kunba laga nai contact number bi, to kun laga phone contact number ase, itu manu laga he detail bi dibi, moi ke inia koishe. Etu karne thik ase, moi khan office pra dangor sa pra phone kuri kena contact baji kuri bole ase, apni hold te thakibi koina conference call te hali kena ami khan ke inia kotha kura suru kurishe. To inika kuri kena kotha kura suru hua time te moi la first beneficiary ekta ke first call kura tu Matha Wangnyu ke thakishe. To tai ke call kuri kena tai tu keypad phone he chulai, account detail khan bi phone te narakhe, WhatsApp nathaka karne. Itu hua time te phone kuri kena tai ke koishe ki 16,000 PMVY laga pending fund ase, apni khan la account te pathabole ase, GPay phone number tu dibi, inia koishe. To itu tu moi tu huna nai, kile koile tai khan hold te conference call te thakile bi moi ke, tai khan moi la beneficiaries khan ke kotha kura time te tu moi ke mute te dali de. Tai khan laga, tai khan ke ki hudi ase itu tu interact tu moi ke huni bole na de. Aro tai khan itu kiba phone kura khotom hua piche te moi ke aro resume kuri kena moi ke aro call kuri na kotha kuri loishe de, aro dusra number ke call kuribi, aro tai ke bi hudi bole ase. Enika koina sob detail man bal bhog kinika de, khichuri kinika banai kena de, home delivery kun pra de, etu khan sob detail hudi bole ase de, moi ke aro enika koishe. Enika hoi kena flip kuri na ekta ekta laga beneficiary ekjun ekjun laga kuri kuri kena detail pura enika bal bhog kiman pai, aro rice khan pai na napai, dal pai na napai, Amwell pai na napai, suji khan pai na napai, chana khan pai na napai, etu khan sob moi ke bi hudishe. Supply te etu khan ahishe na aha nai, etu sob laga complain ase, etu karne online checking kuri ase, enika koishe. To etu karne ami bi hosa laga ase la. Ami laga Anganwadi center code bi koishe, ami laga nam bi koishe, aro ami la project laga nam bi koishe. Etu karne moi bi, oh, etu tu hoile tu hosa laga ase la, ami la code bi jane, code tu hoile misa misi khan janibo napare, moikhan laga dangor sab khan he jani thake. Head office pra ase koa time te moi iman bhal pra biswas kuri na, iman time, 2 ghonta moi laga time spend kuri kena moi details sob beneficiaries khan laga bi dishe. To enika hoina thaka time te, middle te ekta moi la beneficiaries first kotha kura manu maiki tu moi la ghor te pungchi jaise. "Didi, account detail mangi ase o, Google Pay kuri dibo koise, 16,000 fund pending ase, Anganwadi side pra pabole laga," enia koise. Itu hosa ase koina aha time te moi full doubt hoi jaise. Kile moikhan laga sir khan pra, moikhan laga center team pra to ketia bi Google Pay kuri dibo koina nakuribo to, itu tu hoile alop alag ase niki, enika moi la mon te ahishe. Sob tu process thake, office laga kam khan to PMVY laga ase, ami khan logote ICDS under te. Hoile bi itu tu hoile first birth khan ke pai. Aru itu tu bi sob process pra jai, ami khan la supervisor khan pra he kuri kena monthly installment te pai. To itu time te moi bhabna kuri ase, Google Pay pra 16,000 pending ase, patai dibo koto, moikhan 6,000 he pai, to 16,000 tu nohoi amount bi. Etu karne moi full doubt hoi jaise. Moi laga supervisor, CDPO khan ke phone kurise, contact kurise, hoile bi tai khan phone pick nakura karne last te senior CDPO ke phone kurise, tate pra phone paise tai ke. Pa time te, "Sir, moi ke call kurina Itanagar pra ase koise, regional head office ase ICDS laga," enika koise. Aru etu khan sob detailment hudi ase, moi detail khan tu di dise. "Etu kinika laga ase o? Hosa laga ase na misa laga ase? Moi alop doubt kuri ase," koina huda time te senior CDPO pra koise, "Itia tak tu ami pra jana tak tu hoile regional head office North East laga ki ki training, official training hoile bi sob tu ami khan Guwahati pra kure de, Itanagar nohoi," enika koa time te phone tu jaldi kurina, "Itia kati dibi, etu fraud call hobo pare," koa karne tate pra ami enia katise. To Isor morom pra kunba duijun laga tu GPay laga number bi tai khan mangi kena loi luise koise, di dise koise. Hoile bi phone account te pra tu poisa hari jaise, nohoile bishi bia pra enia tokai dise, etu tu nohoi. Acha, to janibole mon tu, itia tai khan account details khan bi mangi ase koise. To apni laga workers khan, apni phone number dia khan, kotha kura khan, kun bi account number bi tai khan ke pass kuri dise na nai? Account number khan tu pass kuri dia nai koise, hoile bi GPay number duijun manu pra Google Pay chula laga phone number tu duita di dise. To tai apni khan ke age te first te itu introduce kuri na head office pra ase koa tu, tai laga nam khan bi introduce kuri na kotha koise na, na kinika ase? Hoi, tai koise, "Ami Doctor Abhinav Kumar ase, Itanagar pra ase, aro itu regional head office pra ase, ICDS project laga ase," enika koise. To itia apni khan, apni hoile bi itu kinika experience kurina share kuri dise, hoile bi most of the time enika apni khan laga yate district laga CDPO hobi, head office pra tu enika Google Pay kuri kena apni khan ke enika apni khan laga honorarium khan bi de na nade, na kinika ase, kinika process tu kinika jai? Honorarium tu ami khan through account pra pai thakise. Poila tu back, 10 years back pra tu hoile honorarium tu ami khan itia tu moi tu napai kena ase. 13 months pra moi honorarium tu napai kena ase. Hoile bi through account pra he dia tu di ase. Hoile bi Google Pay enika nohoi. Like, through bank system pra enia patai. Thank you so much apni laga experience share kuri dia karne. To itia moikhan yate sister logot pra, aunty logot pra bi moikhan ekta awareness nohoile bi ekta alert thakibole laga itia moikhan khobor tai pra share kuri dise. To enika laga scammers khan hoile bi alag alag tarika pra itu enika tai khan itu website hoile bi hack kuri kena personal details hobi etu Anganwadi centers laga hoile bi sob details jane kena tai ke etu head office pra ase koi kena convince kuribole etu kosis kura laga etia moikhan huni paise. Hoile bi etu opor taikhan etu account details khan etu mangya piche te taikhan bi olop doubt hoi kena taikhan alert kuri dia nimite this time hoile bi eneka dangor scam kuri kena taikhan laga poisa bi etia tak tu hoi kati dia laga nohoile bi chor kuri lua la tu moikhan huni pa nai. Hoile bi alag eneka ekta alert thakibole laga tu sob alag alag yate Anganwadi, this time Anganwadi workers khan ke etu try kurise, hoile bi dusra department nohoile bi dusra individuals khan ke bi eneka scammers khan alag alag tarika pra ahibole chances bishi ase. Etu karne unknown number hoile bi ekta verification nohoile bi olop doubt thakise koile jana manu khan ke bi eneka alert kuri kena huda hudi kuri kena personal information, specially account number khan tu etu jaldi eneka directly expose nakuri na nohoile bi tai khan ke nadile bishi bhal hobo. Ekta lesson ase, moikhan bi eneka learn kuri kena next time hoile bi eneka experience, eneka laga situation aise koile ekta alert thakibole laga. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Mohaikam.